Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Efendim ben Dino Jace. Hepinize şimdiden hoş geldiniz diyorum. Bugün önemli bir konuyu tartışacağız. Amerika'da kaçak yaşamak. Sizlerden ricam bu videoyu sonuna kadar izlemenizi rica edeceğim. Çünkü önemli bir konu. Burada yaşayan birçok hem Türk arkadaşlardan hem İspanik kökenli yani Venezuelalı, Meksikalı olan arkadaşlardan duyduklarımı sizlere anlatacağım. Örnekler vererek gideceğim bu konu hakkında ama konuya başlamadan önce iki tane Amerika'da yaşayan Türk YouTuber'lar bana taş attılar. Bugün günlerden Perşembe. Normalde ben bu videoyu Salı günü çekip editleyip Çarşamba günü sizlere aktaracaktım ama arkadaşlar işte mesaj attılar. Abi biz sana bir gönderide bulunduk bir videoda. İzle ondan sonra yayınla dediler. İstiyorsanız bir video izleyelim sonra devam edelim. Ben de bileyim hani o dolar triyi gezen YouTuber'lardan falan sandım. Dollar Tree mi? Aynen. Buradan da Dino Kim abiye o? de selam söyleyelim Dino mi? abiye de selam söyleyelim. Aynen. Sen istersen market videosu çek. Ya da böyle Uber videosu çek. Hani O bu zaman şirkette tamam, ben bak, çekiyorum. Dino abiye söyleyelim. Dino abi seni eğitsin. Onunla beraber çıksan. Tamam mı? Sen git onları Ne çek. satıyor abi Dino abi? Dino abi gidiyor marketleri çekiyor. De ki abi ben tırcılığı beceremiyorum de. Onur abi daha iyi yapıyor de. Dağdan geldim Ondan bağdak mı sonra koyacaksın? beceremiyorum de. Bu arada da bunlar çete midir nedir geçiyorlar. Çeteler. Değil mi? Herkesin arkasında var bir güzel. Evet evet. Ya işte sen söyleyeceksin Dino abi, ben konuşurum, tanıyorum zaten. Market çek, dolar triye git. De ki abi beceremiyorum de ben bu tır işini. Ben marketi çekecek olsam Meriç'le çekerim market. Evet videoda izlediniz. Bana epey bir taş atmışlar. Dolar Tree falan vesaire. Sevgili Can ve sevgili Onur. Siz bana mesaj attığınız gün ben Dolar Tree'de alışveriş yapıyordum ama video çekmiyordum. Tesadüf işte. Allah'ın sevdiği kuluyum ki iyi ki orada video çekmedim yoksa pişti olacaktım. Ama şunu unutmayın ki ben hiçbir zaman Dolar Tree'de video çekmedim ama çekerim. Çünkü sonuçta insanların görmesi gereken yerlerden birisi. Ben devamlı alışveriş videoları da çekmiyorum sevgili Can ve sevgili Onur. Gördüğünüz gibi önemli konulara da el atıyorum. Sizler gibi böyle araba kullanarak iki kamera koyarak içerik üretilmez canlarım. Eğer bir şeyler öğreneceksiniz abinizden öğrenebilirsiniz. Telefonum var sizlerde zaten. Mesaj atarsınız. Bu arada sizleri de çok seviyorum. Bu arada Can ve Onur'un kanallarına da abone olursanız sevinirim. Onlar da şaka maka bir yana güzel içerik üretiyorlar. Tekrardan buradan sevgilerimi gönderiyorum. Şimdi konuya gelirsek. Amerika'da kaçak yaşamak çok kolay mı? Değil. Çok zor mu? Evet. Şimdi Meksika'dan geldiniz. Bir para harcadınız. Ondan sonra havaalanında sıkıntı yaşıyorsunuz. Yani Meksika artık eskisi gibi değil yani. Yani geldin, hoş geldin, turist geldi eyvallah ama şimdi öyle değil. Niye geldin falan sorarlar böyle. Bu sefer Meksika'ya giriş yaptıktan sonra sınırdan geçmek için mecburen bazı insanlarla muhabbet etmek zorundasınız, irtibata geçmek zorundasınız. Onlara bir para veriyorsunuz. O parayı verdikten sonra sınırı geçtiniz. Ama sınırda öyle geçmek kolay değil. Yani kaçanların %10'u belki polise yakalanmadan geçiyor ama diyelim polise yakalanmadan girdiniz. Kağıt, kürek hiçbir şeyiniz yok. Hiçbir şeysiniz yani bu ülkede. Yani ne bir bankada doğru düzgün hesap açamazsınız, araba alamazsınız, ev alamazsınız vesaire vesaire. Diyelim ki yakalandınız. Şimdi Trump döneminde bunun zorluklarını biz burada okuduk, haberlerde de gördük. Biden geldikten sonra gerçi Amerika'nın katı kuralları var. Yani bunu isterse Trump bir daha gelsin, isterse Biden 2 dönem devam etsin ama bu kurallar değişmez. Gelenlerin bazıları şanslı. Nasıl şanslı? İşte yakalanınca kampa götürülüyor. Kampta 4-5 gün kaldıktan sonra işte duydum New Jersey'de bir otele yerleştirilmiş bazı arkadaşlar. Ondan sonra o süreç orada devam etmiş. Ama bazıları sınırdaki kamplarda 6 ay, 7 ay boyunca beklediğini gördük. Şimdi yakalandıktan sonra her şey hani direkt deport da yiyebilirsiniz. Elinizde eğer hayatınızla ilgili işte
ırkçılık, işte din konusunda, dil konusunda yaşadığınız ülkede problemleri yaşadığınızı ispatlarsanız polisler diyor ki bir dakika o zaman diyor sana bir avukat. Ama sen tabi bu avukatın ücretini sen ödüyorsun. Bu avukatlar da $5.000 başlıyor. Nereden baksanız $15.000 kadar sürüyor. Yani sınırdan geçtiniz, polise geldiniz, abi ben geldim ya işte hiçbir şeyim yok, ben gezeceğim falan, yok öyle. Anında report veriyorlar. Ama dediğim gibi elinizde bir done varsa onu tutacağınız avukatın, immigration avukatın size savunmasına bağlı bir şey. Avukat tuttuktan sonra da bir miktar para veriyorsunuz ama iş tabii bitmiyor. Hemen size hoş geldin işte evet donelerini hemen sana al, green card da yok. Bu süreç de epey uzun sürüyor. Diyelim ki geldiniz işte New Jersey'deki kampta kalıyorsunuz. Otelde kalıyorsunuz. Şu kalanlardan örnek veriyorum. Kaldıktan sonra tabii çalışma izniniz yok, bir şey yok. Kaçak çalışıyorsunuz. Şimdi W2 ve 1099 dediğimiz sistemden yararlanmadığınız için sizi ucuz bir saatlik ücretine çalıştırıyorlar. Overtime çalışsanız bile bunun ekstra parasını vermiyorlar. Yani günde 16 saat, abartmıyorum 18 saat çalışanları gördük biz burada. Geçinebiliyorlar mı? Evet geçiniyorlar. Ama dediğim gibi hiçbir şeysiniz burada. Yani dediğim gibi ev alamıyorsunuz, bir şey ancak cash parayı alırsınız, cash parayı da harcarsınız. Yani bankaya da yatıramıyorsunuz. Ha, belirli bankalarda duydum veriyorlar ama o da şöyle, Biden yeni bir yasa getirdi. New York'ta kaçak yaşayanlara ehliyet hakkı verdi, ID. Tabi bu ID'yi aldığınız zaman da iç hatlarda herhangi bir eyalete uçamıyorsunuz. Mesela New York'tan Kaliforniya'ya gideceksiniz. Mecburen arabayla gitmek zorundasınız. O da 3 gün 4 gün sürüyor ama uçağa binemiyorsunuz. Sadece araç kullanmak için. İşte o alacağınız ID ile ilgili bankada hesap açabiliyorsunuz. Yeni yasalar gelecek, şu anda Temsilciler Meclisi'nde ve Senato'da bekliyor. Belirli bir süre içinde buraya bakın, sınırdan geçerek buraya girenler için değil ama B1 vizesi ya da F1 vizesiyle, öğrenci vizesiyle gelip de kaçak kalanlara Biden, şu anda tabii ben avukat değilim ama duyduklarımı sizlere söylüyorum. Bu konuyu da isterseniz bir avukat arkadaşımla da konuk alarak konuşabilirim. Atıyorum ki 2015 yılında geldiniz turistik vizesiyle, bir daha da dönmediniz. Kaçak statüsüne düştünüz. Biden der ki bu arkadaşlar 6 yıl boyunca, 2021'deyiz, 6 yıl boyunca herhangi bir suç işlemediyse, herhangi bir problemli yaşantıları yoksa 6 yıllık olan income'larını, vergilerini ödeyecekler. 3 sene sonra geçici bir kart, ama bu green card da değil. O 3 yılı geçtikten sonra eğer baktılar evet vergisini ödüyor, çalışıyor, herhangi bir suça girmediği sürece bu hakkı verme şansı oluyor. Bakın şansı oluyor, alıyor demiyorum. Tekrardan immigration'daki işte görevlilerle konuşup o görevliler sizi evet kalabilirsin ya da kalamazsın, ya da bazıları da mahkemeye sevk ederek bunu hakim ya da devletin savcısı tarafından incelenerek hakimin vereceği kararla sizlerin burada kalacağı söyleniyor. Amerika'da yaşamak zor mu? Evet zor arkadaşlar. Yani kağıdı küreği olan için de zor. Hani bazı şeyler evet çok rahat, güzel. Yani Türkiye'den örnek verirsek evet alım gücü iyi ama çalışarak yaşamak çok zor. Yani burada zamanla yarışıyoruz. Hani biz kağıdımız küreğimiz olarak bu zorlukları yaşıyoruz ama kaçak olan burada kalanlar inanın ki çok zor şartlarda yaşıyorlar. Yani bir odada 5-6 kişinin kaldığını biliyoruz. Polis gördükleri zaman bir yerlere hemen kaçtıklarını görüyoruz. İşte canı sıkıldı, akşam evde gidip dışarıda biraz gezeyim, işte polis her yerde. Yani kafasını kaldırdığı zaman bir problem yaşayabilirim korkusuyla hakikaten zor bir hayat yaşıyorlar. Benim size nacizane tavsiyem, evet beni birçok izleyen genç kardeşlerim, işte benim yaşıtlarım buraya gelmek istiyorlar ama Meksika sınırından kaçak yolla gelmenizi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yani avukat tutuyorsunuz, süreçler uzuyor, alacağınız da garanti değil. Ama olur ya B1 vizesiyle, F1 vizesiyle, herhangi bir vizeyle gelip de kalırsanız bir soru işareti belki.
O da belki. Yani o zaman da ne yapacaksınız? İltica edeceksiniz. Bu süreçlerde tabii zor. Eğer iltica konusunda anlatmamı istiyorsanız yine buradaki arkadaşlardan aldığım örneklerle sizlere bunları anlatırım. Yani kaçak gelerek inanın ki burada yaşamak zor. Yani Trump döneminde işte Meksika sınırından gelip de ailelerin çocuklarından uzaklaştırıldığını okuduk. İşte çocuklar başka kampta, anne baba başka bir kampta ya da çocuklar orada kalıp tel örgülerin öbür tarafını alıp ya videolarda gördük, anne el sallıyor, çocuk kampta yani. İnanın ki zor. Ha kaçak var mı? Milyonlarca kaçak insan var ve o kaçak insanlar burada öyle bir işler yapıyorlar ki yani beyaz Amerikalı gidip de bir bulaşık yıkamaz. Çok zor. Ya da bir peyzaj işi, çim biçme işini yapmaz. Yani çok zor. İşte bu kaçak kalan arkadaşlar burada o işleri yaparak bazı şeyler düzene, dengeye giriyor. Yani sizlere nacizane tavsiyem kardeşim buraya pasaportla girin. Yani artık hangi vize olursa bilmem ama pasaportla girin. Ondan sonraki süreci burada bir sürü Türk avukatlar var. Bu işi bilen, immigration sistemini bilen çok güzel Türk avukatlar var. Onlara danışarak artık 3.000, 5.000, 10.000 neyse bu parayı vererek bu ülkede ancak kalabilirsiniz. Ha başka türlü kalamıyor musunuz? Evet kalabiliyorsunuz. İşte ticari vizeyle kalabiliyorsunuz. Evlilik yoluyla kalabiliyorsunuz. Ama bu süreçte bu anlattıklarım uzun sürebilir. Eğer bunları da anlatmamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Zaten bir sürü yani yorumlar geliyor ve bu yorumların birçoğuna da cevap veriyorum. Arkadaşlar anlatacaklarım bu. Yani bu videoyu da neden çektim? Çünkü yazanlar oldu. Abi kaçak nasıl yaşanır falan. Anlatmakla da bitmez. Çok örnekler var. Yani burada da sizlerin moralinizi bozmak istemiyorum. Detaya girmek istemiyorum. Çünkü yanlış bir şey de vermek istemiyorum. Çünkü bunlar çok önemli konular ama Amerika'da arkadaşlar sınırdan kesinlikle öyle bir aklınızdan bir şey geçirmeyin. Ha bazıları burayı kullanıp Kanada'ya geçmek istiyor. Arkadaşlar şu anda pandemiden dolayı Kanada sınırında araçla ya da yaya geçidi yok. Yani normal yürüyerek de geçebiliyorsunuz oradan ama onların bütün sınırlar kapalı. Onu da aklınızdan geçirmeyin. Geçenler var mı? Dağdan tepeden geçenler var ama çok büyük problem yaşıyorlar. Kanada'da artık eskisi gibi öyle hoş geldin işte al sana oturma izni falan onlar da artık zorlaştı Kanada'da. O yüzden geliyorsanız arkadaşlar vizeyle gelin. Vizeyle geldikten sonra bir Amerika'yı bir bakın. Ben burada yapabilir miyim? Belki yapamam. Yani çok gördük biz buraya gelip de çok paralarla gelen ondan sonra bir kuruş para cebine koymadan geri dönen çok insanlar gördük. O yüzden sizlerden bilhassa genç kardeşlerimden rica ediyorum. Geliyorsanız vizeyle giriş yapın diyorum. Evet bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir konu değerlendirmemi istiyorsanız dediğim gibi yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.